Okay, so today we will discuss the ignition system of petrol engine. A petrol engine, we all know, it is a spark ignition system, petrol engine. So there are two ignition systems basically. And in petrol engine, it takes place by means of a spark plug. So to operate the spark plug, that means to create the spark necessary for ignition, some additional arrangement is required, and that is why we need to study the ignition system of petrol engine. So spark at a spark plug thake, that spark generate koriboloi ki lage, requirement ki, what is the requirement for the spark, jana tumaloke ki lage amak kason. Spark plug is a key leg. It is a whole spark plug. Spark plug to thakile to spark to generate no hoy. Aru key leg. And I got a Python at the ball again. So a spark plug to chodi key hobble is electricity flow hobble. Electrical current flow hobble. So electrical current to the flow hobble again. We need some electrical, and this is a very high voltage. High voltage like a spark hobo like. So high voltage to get it available no hoy. Can I get high voltage to pump? For that we need some arrangement that we will discuss now. So voltage ke ho lage? The voltage is required to produce a spark across the gap. Spark plug or at a gap thake. Say এইটো হল স্পার্ক প্লাগৰ গেপ তাহলে এইটোতে কারেন্ট যাব আৰু গটিকে কারেন্ট ক্যানট ফ্লো বিকজ অফ দিস গেপ ইফ দ্য ভোল্টেজ ইজ লো দেন কারেন্ট ক্যানট ফ্লো সো দ্য কারেন্ট উইল জাম্প সো দ্য গেপ ইজ বিটুইন দ্য স্পার্কিং পয়েন্ট অফ দ্য প্লাগ অ্যাকচুয়ালি দিস ইজ অ্যাবাউট 20,000 টু 30,000 ভোল্টেজ আমাক লাগে যদি মোৰ এইটো লিখা গৈছে ইমানখিনি ভল্টেজ হ'লেহে প্ৰপাৰ স্পাৰ্ক প্ৰডিউচ হয় ডেট স্পাৰ্ক কেন ইনিচিয়েট দ্য ইগনিশ্যন প্ৰচেছ চ' দ্য স্পাৰ্ক প্লাগ ইউজ উইথ পেট্ৰল ইঞ্জিন মেইনলি কনচিষ্ট অফ এ চেণ্ট্ৰেল ইলেক্ট্ৰ'ড এণ্ড মেটেল টং চ' দিছ ইজ কি এই ইলেক্ট্ৰ'ড এই মাজত থকাটো হ'ল চেণ্ট্ৰেল ইলেক্ট্ৰ'ড আৰু এইটো হ'ল মেটেল টং এটাদি কাৰেণ্ট আহিলে এইটোৰ পৰা সেইটোলৈ জাম্প কৰে এই জাম্পটোৱেই হ'ল স্পাৰ্ক জাম্পিং অফ দি ইলেক্ট্ৰনছ বিকজ অফ দেট পাৰ্টিকুলাৰ গেপ গেপটো এটা পাৰ্টিকুলাৰ গেপ লাগিব বেছি গেপ হ'লে ইট কেন জাম্প কম গেপ হ'লে ইট উইল সহজে জাম্প হ'ব স্পাৰ্ক প্ৰডিউচ নহ'ব চ' দ্য চেণ্ট্ৰেল ইলেক্ট্ৰ'ড স্পাৰ্ক প্লাগ তোমালোকে দেখিছা বোলে চবে এটা মাজত এটা চেণ্ট্ৰেল ইলেক্ট্ৰ'ড সেইটো কিহেদি মেৰিয়াই থাকে ইট ইজ কভাৰ্ড বাই মিনছ অফ এ পৰ্চিলিন ইনচুলেটিং এই চেণ্ট্ৰেল ইলেক্ট্ৰ'ড যিটো থাকে ইয়াৰ চাৰিওফালে central electro porcelain material which is insulating material eta di saru kale korai rakhe yet connection thakibo through the metal screw the spark plug is fitted in this cylinder head aru is spark plug to dia ta screw thake and etu goi pale cylinder headot e humai thakibo এফালে ধৰা ইনলেট ভাল্ভ থাকিল এফালে আউটলেট ভাল্ভ থাকিল মাজত চিলিণ্ডাৰ হেডত উইথ দ্য হেল্প অফ স্ক্ৰু ইট ইজ ফিটেড অন দ্য চিলিণ্ডাৰ হেড চ' দ্য একজেক্ট স্পাৰ্ক গেপ যিটো আছে ডেট শ্বুড বি ইনচাইড দ্য চিলিণ্ডাৰ চ' ইফ ডেট ইজ দিছ ইজ দ্য চিলিণ্ডাৰ এই গেপটো এইখিনিত থাকিব লাগিব দেন এই জেগাটোত স্পাৰ্ক জেনেৰেট হ'ব দেন হোৱেন হাই ভল্টেজ is applied across the spark electrodes electrodes matter is the current to jabo current jumps a gap to current here pra yalo ekhini gap ase jumps from one electrode to another producing a spark current high voltage only jumps try to flow that is called spark amar ghoro to jete switch on off korile kete ba spark hoy that is the principle the gap because of the gap current want to flow that gap cross that gap and that is jumping of the current and that is called spark.
সেটাকে আমি স্পার্ক বলে কওঁ। নাও কনভেনশনেল ইগনিশন সিস্টেম যেবিলাক আছে আইচি ইঞ্জিনত কাৰ চাৰবিলাকত ইউজ কৰে, দেয়ার আর টু, ওয়ান ইজ ব্যাটারি অর কয়েল ইগনিশন সিস্টেম এন্ড আনাদার ইজ ম্যাগনেটো ইগনিশন সিস্টেম। নাম দুইটা ইগনিশন সিস্টেমে ওয়ার্কস অন মিউচুয়াল ইলেক্ট্রোম্যাগনেটিক ইন্ডাকশন প্রিন্সিপাল। তোমালোকে ফিজিক্সত আগতে পাই আছা ইলেক্ট্রোম্যাগনেটিক ইন্ডাকশন। কোনোবাই জানে নেকি কেনেকুৱা প্ৰিন্সিপলটো? ট্ৰেন্সফৰ্মাৰত যেনেকৈ প্ৰিন্সিপল আছে সেইটো বস্তু আছে, জানে কি কৰিব লাগে আমি? আচ্ছা যে নহওক, প্ৰথমে কওঁ আমি ক'ত ইউজ হয়। এই বেটাৰী ইগনিশ্যন চিষ্টেম ৱাজ জেনেৰেলি ইউজ ইন ফ'ৰ হুইলাৰ্ছ, বাট আজিকালি কি আছে, টু হুইলাৰ্ছতো ইউজ কৰে। চাপ'জ দেট ইজ টু হুইলাৰ্ছ লাইক পালচাৰ, কাইনেটিক হোণ্ডা, হোণ্ডা এক্টিভা, স্কুটি, ফেৰো এটচেট্ৰা, এইবিলাকত বেটাৰী ইগনিশ্যন ইউজ কৰিছে। চ' ইন বেটাৰী ইগনিশ্যন জেনেৰেলি এটা আমাক বেটাৰী লাগে, ডি চি বেটাৰী, ইট মে বি 6 ভল্ট এণ্ড কাৰবিলাকত জেনেৰেলি 12 ভল্ট হয়। নেচেচেৰি কাৰেণ্ট ইন দি প্ৰাইমেৰী ৱাইণ্ডিং, আমাক এটা ৱাইণ্ডিং লাগে, আমাক এটা ট্ৰেন্সফৰ্মাৰ লাগে, এণ্ড দেট ইজ কল্ড দ্য ষ্টেপ আপ ট্ৰেন্সফৰ্মাৰ। এই 12 ভল্টটোক আমি হাই ভল্টেজ কৰিব লাগিব, আপ টু 20,000-30,000 ভল্টেজ কৰিবলৈ উই নিড এ ট্ৰেন্সফৰ্মাৰ। দেট ইজ এই ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক ইণ্ডাকশ্যন প্ৰিন্সিপল ইউজ কৰি উই কেন ষ্টেপ আপ দ্য ভল্টেজ, দেট ইজ দেট টাইপ অফ থিং ইজ কল ষ্টেপ আপ। Now, magneto ignition system is mainly used in two wheelers. Can you quote? They will like a kick start engine as well, they will like magneto. Magnetic at a coil thake. The necessary current is produced because of the that. And example say Bajaj scooter basically nine boxer victor of it was less spender splendor person will like got কিক ষ্টাৰ্ট যদি হয় দেন দেয়াৰ ইজ মেগনেটো ইগনিশ্যন চিষ্টেম। চ' বেচিকেলি আমাক কি লাগে, এটা বেটাৰী লাগিব। আমি আজি টুডে উইল ডিছকাছ এবাউট দ্য বেটাৰী অৰ কইল ইগনিশ্যন চিষ্টেম। বেটাৰী অৰ কইল কিয় বুলি কৈছে, দেয়াৰ উইল বি ওৱান কইল, কইল অফ ইনচুলেটিং ইনচুলেটেড কণ্ডাক্টৰ, জেনেৰেলি কপাৰ ৱেৰৰ এটা কইল লাগে, দুটা কইল লাগে, এটা প্ৰাইমেৰী কইল, এটা ছেকেণ্ডেৰী কইল। So there will be two circuits, one is primary circuit and another is secondary circuit. So this is primary circuit, secondary circuit ot amak bahut voltage lage, tat coil ot jitu winding thakibo bahut beshi thakibo. So this is secondary coil hari and this is primary. Yar majhe jabo yat ata magnetic field create hobo and that magnetic field should be changing magnetic field, magnetic field or intensity change hobo lage, then the current is produced in the secondary circuit and the voltage become very high. Yet kimanta turn thake hetur upor depend kore voltage to kom beshi hoy. So battery or coil ignition system, suppose we have a engine four cylinder engine eta ase. So four cylinder engine thakile amak ki lagibo, sarita cylinder at sarita spark plug thakibo aru hei sarita spark plug ot যেতিয়া ইগনিশ্যনৰ টাইম হ'ব, বেলেগ বেলেগ টাইম, নট এট দ্য চেম টাইম, চাৰিটা স্পাৰ্ক প্লাগে বেলেগ বেলেগ সময়ত স্পাৰ্ক প্ৰডিউচ কৰিব লাগিব চাৰিটা চিলিণ্ডাৰত। চ' চাৰিটা প্লাগ মিনছ চাৰিটা চিলিণ্ডাৰ আছে, ফ'ৰ চিলিণ্ডাৰ্ছত আছে। চ' নাও ষ্টাৰ্ট উইথ দ্য বেটাৰী, দিছ ইজ দ্য বেটাৰী, ইট মে বি 6 or 12 ভল্ট ডি চি বেটাৰী এণ্ড দিছ ইজ দ্য য'ত আমি প্ৰথম ইগনিশ্যনৰ কাৰণে আমি ৰেডি কৰোঁ, অন ইগনিশ্যন। তোমালোকে গাড়ীৰ যিটো চাবি যদি দি দিয়া দেখিবা, এটা আছে আই জি এন ইগনিশ্যন বুলি এটা পইণ্ট আছে। সেই ইগনিশ্যন পোৱাৰ আগতে দুটা তিনিটা ষ্টেপ আছে, চাবিটো দুটা তিনিটা ষ্টেপ যোৱাৰ পিছত ইটছ ৰিচেজ দ্য ইগনিশ্যন। চ' ইগনিশ্যন ষ্টেজটো যেতিয়া পাব, বেচিকেলি কি কৰে, এইটো চাৰ্কিটটো ছুইচটো অন হয়, দেন ইট ইজ ছুইচ অন যেতিয়া ইগনিশ্যন হ'ব। চ' ছুইচ অন হ'লে এনেকৈ বেটাৰী এই কাৰেণ্ট ফ্ল' হ'ব, কাৰেণ্ট ফ্ল' হৈ এই যিটো কইল, দুটা কইল আছে, এইটো যিটো কইল কৈছোঁ দিছ ইজ প্ৰাইমেৰী কইল,
প্রাইমারি কয়েলেদি কারেন্ট ফ্লো হয় কলৈ যাব এইটো প্রাইমারি সার্কিট তলর প্রাইমারি সার্কিট দেন ইট উইল গো টু দা কন্টেক্ট ব্রেকার কন্টেক্ট ব্রেকার যাব যেতিয়া ইয়াত কন্টেক্ট এটো এটো কন্টেক্ট হৈ থাকা নাই এটো যেতিয়া ইয়াত লাগি যাব দেন ইট ইজ কল সুইচ অন সুইচ অন হৈ আছে কিন্তু কন্টেক্টটো পাই যোৱাৰ লগে লগে বেটাৰি কাৰেণ্ট উইল ফ্ল' কণ্টিনিউৱাছ হ'ব আৰু এনি টাইম নহয় মাজে মাজে ই কণ্টেক্ট হয় মাজে মাজে নহয় এণ্ড দিছ কণ্টেক্ট ব্ৰেকাৰ ইজ অপাৰেটেড বাই দ্য কেমশ্বাফ্ট বেলেগ সময়ত কণ্টেক্ট হ'ব আৰু ডিছকানেক্ট এণ্ড কানেকশ্যন হ'ব সো কানেকশ্যন আৰু ডিছকানেক্ট হোৱা মিনিং কি কাৰেণ্ট ফ্ল' হৈছে আৰু কাৰেণ্ট ফ্ল' হোৱা নাই আৰু ডেট ইজ দ্য প্ৰিন্সিপল অৱ এ ডিছ কইলটোৰ ইণ্ডাকশ্যন কইল হয় ডিছ ইজ কল্ড ইণ্ডাকশ্যন কইল এই ইণ্ডাকশ্যন কইলৰ প্ৰিন্সিপলটোৱে হ'ল যদি প্ৰাইমেৰী চাৰ্কিটত কাৰেণ্টটো ফ্লাকচুৱেট কৰিছে আছে নাই অন অফ হয় দেন ডেট ইজ কল্ড চেঞ্জিং মেগনেটিক ফিল্ড মেগনেটিক ফিল্ডটো চেঞ্জ হয় সো যদি এনেকুৱা চেঞ্জিং মেগনেটিক ফিল্ড থাকে মাজত এটা আইৰণ কোৰ থাকে দেন দিছ ইজ দ্য চেকেণ্ডেৰী চাৰ্কিট বা কইল এছ চি গতিকে এই চেকেণ্ডেৰী চাৰ্কিটত তেতিয়া কাৰেণ্ট প্ৰডিউচ হয় এণ্ড দিছ কাৰেণ্ট উইল ফ্ল' লাইক দিছ এণ্ড আল্টিমেটলি দিছ কাৰেণ্ট উইল গ' টু দ্য স্পাৰ্ক প্লাগ কিন্তু স্পাৰ্ক প্লাগত আমাক চব সময়ত নালাগে ইয়াত চাৰিটা চিলিণ্ডাৰ থকাৰ কাৰণে দিছ ইজ কল ডিষ্ট্ৰিবিউটৰ যেতিয়া কাৰেণ্ট লাগিব তেতিয়াহে স্পাৰ্ক প্লাগটো দিব চ' ইট ডিষ্ট্ৰিবিউটছ দ্য কাৰেণ্ট টু দ্য ফ'ৰ স্পাৰ্ক প্লাগছ একৰ্ডিং টু দ্য ৰিকুৱাৰমেণ্ট ডেট মিনছ হোৱাট ইজ দ্য ৰিকুৱাৰমেণ্ট যেতিয়া লাগে ইগনিশ্যন যেতিয়া হ'ব লাগিব এট দ্য এণ্ড অফ দি কম্প্ৰেশ্যন তেতিয়া ইয়াত চাপ্লাই দিব এণ্ড দিছ ৱে দ্য চাৰ্কিট কমপ্লিট সো বেসিক্যালি আমি কি পালো দিয়ার আর টু সার্কিট এটা হল প্রাইমারি সার্কিট আর এটা হল সেকেন্ডারি সার্কিট এটা প্রাইমারি সার্কিটত কি কি আছে বস্তু ওয়ান ইজ ব্যাটারি আর প্রাইমারি কয়েল থাকিব এইটো হ'ল প্ৰাইমেৰী কইল এইটো যে আহিছে ইয়াতে এনেকৈ পাক মাৰি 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 গুচি ওলাই এইটোৰ পৰা এইটোকে গুচি গৈছে চ' প্ৰাইমেৰী চাৰ্কিটত বেটাৰী থাকিব প্ৰাইমেৰী কইল থাকিব দেন ইট উইল গ' টু দ্য কণ্টেক্ট ব্ৰেকাৰত গুচি যাব এই কণ্টেক্ট আৰু ডিছকণ্টেক্ট যেতিয়া হ'ব দেয়াৰ উইল বি ফ্ল' অফ কাৰেণ্ট এণ্ড অফ অন হৈ থকাৰ নিচিনা হয় বাট এটা সময়ত আছে কাৰেণ্টটো এইটো হ'ল এটা কনডেন্সাৰ গতিকে যেতিয়া ইয়াত কাৰেণ্ট এক্সেছ হ'ব দেন দেছ কাৰেণ্ট উইল গ' টু দ্য কনডেন্সাৰ এণ্ড দেট উইল হোৱাট ইজ দ্য ফাংচন অফ এ কনডেন্সাৰ কনডেন্সাৰ কি কৰে ই জমা কৰি ৰাখে ইলেক্ট্ৰিক এনাৰ্জিটো জমা কৰি ৰাখে যেতিয়া এই কণ্টেক্টটো ডিছকণ্টেক্ট হ'ব তেতিয়াহ'লে এই ইয়াৰ ভল্টেজটো বহুত বেছি হয় বেটাৰীতকৈ কণ্ডেন্সাৰৰ ভল্টেজটো হাই হয় আৰু ইয়াৰ ভল্টেজটো ল' হয় মানে পটেঞ্চিয়েল এনাৰ্জি ইয়াৰ হাই পটেঞ্চিয়েল ইয়াৰ ল' পটেঞ্চিয়েল তেতিয়া উল্টাই কণ্ডেন্সাৰৰ পৰাই কাৰেণ্টটো ফ্ল' হ'ব যায় ফ্ল' হৈ আকৌ ইফালে বেটাৰীলৈকে যাব চ' দিছ ৱে দ্য কাৰেণ্ট ইজ ৰিভাৰ্চ বিকজ অফ দি কণ্ডেন্সাৰ চ' ডেট ইজ অলছ' নেচেচেৰী তাৰমানে অহা যোৱা কৰাৰ নিচিনা দেট উইল ক্ৰিয়েট দ্য চেঞ্জিং মেগনেটিক ফিল্ড সেইটোৱে কি কৰে চেঞ্জিং মেগনেটিক ফিল্ড এটা ক্ৰিয়েট কৰে প্ৰাইমেৰী চাৰ্কিটত প্ৰাইমেৰী চাৰ্কিটত প্ৰাইমেৰী কইলত এটা চেঞ্জিং মেগনেটিক ফিল্ড ক্ৰিয়েট কৰে আৰু মেগনেটিক প্ৰিন্সিপলটো কি আছিল ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক প্ৰিন্সিপল কি আছিল যদি এটা আমি কইল চেঞ্জিং মেগনেটিক ফিল্ডত ৰাখোঁ দেন দিছ কইল উইল হেভ দ্য ইলেক্ট্ৰিচিটি এই কইলতে এটা ইলেক্ট্ৰিচিটি পাম আৰু সেই ইলেক্ট্ৰিচিটিটো কিমান হ'ব দেট ডিপেণ্ডছ অন দ্য নাম্বাৰ অফ কইলছ চ' চেকেণ্ডেৰী চাৰ্কিটত কি থাকে ইন দি চেকেণ্ডেৰী চাৰ্কিট
the number of coils is more. So the high voltage is produced in the secondary circuit. Induced, produced by common way. That is called induction principle. Secondary circuit or secondary circuit to a key is a changing magnetic field of exposure. So changing magnetic hole yet key hobo. It will induce high voltage current. High voltage current to secondary circuit of produce. So high voltage current jetiya hobo secondary circuit, it will flow. First college above, it will go to the distributor. Distributor at ki hoy distributor, this is also run by the camshaft. Here to camshaft again. So camshaft yak jetiya lagibo contact koribo, contact no koribo. So camshaft to basically keneko hobo pare to camshaft to sarita point ase. So there will be four contact. It to contact say cylinder 1 or kane, cylinder 2, cylinder 3, cylinder 4. Eta humor contact hobo. Fraction of second or kind of contact hobo, or that will produce the spark in the respective cylinder, a respective spark plug in the respective cylinder. So this way, from very low voltage, it may be 6 volt or 12 volt battery, DC battery, we can get voltage up to 20,000 or 30,000 depending on the number of turns in the coil. Secondary coil at kiman turns thake, coil dot kiman ghurwa thake hei copper wire bila, that will depend depend kori, we get very high voltage. And condenser helps us the getting the changing magnetic field. Indeed, because of the condenser, the reverse direction of the flow takes place at some time, alternatively. So eta humat ki hoi duta bustu hoi, eta hol on, eta hol off. On or off kyor karne hoise because of the contact breaker. So it also acts like a switch. Contact hoy aru contact no hoy. So contact jete on, then electricity will flow. Jete off hoy, then electricity field to nai kya hoy. Electricity na jay. Electricity nuzwa mane ki no magnetic field. So magnetic field on thakile pabo, etu whole field to pabo magnetic field to. Aru jete off hobo jete there is no magnetic field. So that is called change in magnetic field. So because of this change in magnetic field, there will be induction of the current and voltage in the secondary coil. Not only that, because of the condenser, the flow of the current is reversed alternately. Ever current to FLA flow hobo, or second time current to opposite side of the flow hobo. So that is the principle of common just for this one. When the ignition switch is closed, kundu switch A2. Close means ki actually on. Switch is on. And engine is cranked. Time sort of you can start putting gari phone ba engine to. As soon as the contact breaker closes, tamane A2 close hobo. Eto contact breaker jete join hoy jabo eto lagi jabo. Eto ghuri thake. Kunbata hamar yat contact hoy, kunbata hamar na hoy. Jetiya contact hobo, that means close hobo, circuit to close hobo. A low voltage current will flow through the primary winding. Tamane A2 pura arambho kori, yat jayane ke pak mari se, mari ahi, yat loike jitu goi se, then this is called primary circuit. Primary winding or primary coil. Key voltage that battery pura goes a 6 but 12 volt goes a gotika. Definitely, this is a low voltage flow. Hoise cot low voltage cot flow. Hoise tomar primary coil or primary circuit or primary winding. Now, it is also to be noted that the contact breaker cam opens and closes the circuit 4 times for 4 cylinders. In one revolution. So, to a contact to eta revolution, saribar on or saribar off. Saribar on, saribar off. But one revolution, saribar current flow is a saribar current flow stop. That is called change of current flow. Current is electromagnetism.
So electromagnetic field to pua aru nupua, presence and absence, that is like this. When the contact breaker opens means etia jitu ase contact jodi hoi na thake tamane switch off. Opens means switch off, that means current cannot flow. The opens the contact, the magnetic field begins to collapse. Kyo collapse ase? Magnetic field nai, current to flow hua nai, that means switch off. Switch off to kami ki boli kosu? Contact breaker opens. Tamane ei tu dekhisa na hoy, ei khini jaga open hoy ase. Tamane ear pura ear loi jabo loi kono contact nai. So current cannot flow. That is called no flow of current. No flow of current jodi flow na hoy, tene hole tat electromagnetic field na thake. Hetu ke koy collapse. Agote asile hothat naikia hoy gol. Collapse or to ki hoyse? Suddenly there was current, electric magnetic field, and suddenly there is no electromagnetic field. That is like change hoyse, electromagnetic change hoyse, field to change hoyse. Because of this collapsing magnetic field, current will be induced, so produced na hoy, induced hoy in the secondary winding, and that is the principle of electromagnetism. Ami je generator di electricity produce kore kene ke kore, magnetic field thake. Magnetic electricity produce kore bole amak magnet lage. So magnet means magnetic field. Aru magnetic field aru coil or majot jodi change hoy, magnetic field or change hoy by relative motion thake, then it will produce electricity. So here to henekoi principle, same transformer type principle. And because of the more turns mane secondary coil or dhara primary coil or ekhini turn ase, turn mane winding. Secondary coil or bohut turn ami jodi rakho, teti ami high voltage pam, then we will get high voltage. Eitu kwa hai turn, kimanta winding ase. Turn mane kimanta park ase, e coil or park. Kiman park thake, pray 21,000 turns kot thake secondary coil or thake. It may be 30,000 also. Voltage kiman pa mami? 30,000, 20,000 loge voltage pa. Secondary pa. So primary coil of com turn thake, secondary coil of basi turn thake. That means winding. Coil to basi winding thake. Jimane basi thake bo, himane voltage ami pump. So any same principle amar bohut gharat thaka, bohut equipment thake, ami com voltage pada, we can get more voltage by this primary and secondary coil. And the principle is electromagnetism principle. So it will hold primary circuit or kotha. Primary circuit of ki hoy? Current flows from the battery through the primary circuit and it will go to the contact breaker. If the contact breaker is in contact, that means closed, then the current will flow. But because of the cam operation, this contact breaker will open. Eto contact to nahi kiya hoy jabo. And at that moment, there will be no flow of current. So this flow of current. Hello. So this flow of current and no flow of current, this is called change of magnetic field. Aru that hey change of magnetic field or environment of kun ki ase, secondary coil to ase, secondary winding ase, and that in because of this changing magnetic field, electric current will be produced with high voltage in the secondary coil. And that will flow like this. Secondary coil of ki hoy ami sam. Now secondary circuit of ki hoy saba. Secondary circuit of ami palu primary circuit the current goise current off on hoy ase. Hetu kane secondary circuit of ami high voltage pasu, and that high voltage current is brought to the centered of the distribution rotor. So this is distribution rotor. A current to ketia distribute koribo. Koloi sarita cylinder jodi thake sarita cylinder loi, I mean spark plug loi. Aru jodi six cylinder thake six spark plug loi jabo. Jodi single cylinder hoy, there is no need of any distributor.
তাত আৰু ডিষ্ট্ৰিবিউটৰ নালাগে এটাই লাগে এটা সময়ত অন হ'ব বাকী সময়ত অফ থাকিব বাট ইট ইজ ডুইং দ্য ডিষ্ট্ৰিবিউচন এতিয়া ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিছে ওৱান টু থ্ৰী ফ'ৰ হিচাপে বিকজ উই আৰ ডিছকাছিং এবাউট ফ'ৰ চিলিণ্ডাৰ এৰেঞ্জমেণ্ট এৰেঞ্জমেণ্টৰ কথা আমি কৈছোঁ ডিষ্ট্ৰিবিউটৰ ৰটৰ ৰটেজ এণ্ড ছাপ্লাইজ দিছ হাই ভল্টেজ কাৰেণ্ট টু প্ৰপাৰ স্পাৰ্ক প্লাগ হা এছ পি টু প্ৰপাৰ স্পাৰ্ক প্লাগ প্ৰপাৰ মানে যোনটো চিলিণ্ডাৰত লাগে সেইটোতহে দিব ডিপেণ্ডিং আপন দ্য ইঞ্জিন ফায়াৰিং অৰ্ডাৰ ডেট ইজ কল ফায়াৰিং অৰ্ডাৰ যেতিয়া ফায়াৰিং কেতিয়া হয় যেতিয়া স্পাৰ্ক হ'ব ডেট ইজ কল ফায়াৰিং চ' ফ'ৰ চিলিণ্ডাৰ থাকিলে চবতে একে সময়তে ফায়াৰিং নহয় বা পাৱাৰ ষ্ট্ৰক নহয় একৰ্ডিংলি ইট উইল গিভ ছাপ্লাই দ্য কাৰেণ্ট ৱেন দ্য হাই ভল্টেজ কাৰেণ্ট জাম্পছ দ্য স্পাৰ্ক প্লাগ গেপ এতিয়া কথা হ'ল আহিল কি এইটো এইটো দেখিছা ইয়াতে এটা গেপ আছে সেইটোতে কাৰেণ্টে জাম্প কৰে গেপ থাকে গেপ থাকিলেতো ফ্ল' নহয় হাই ভল্টেজ হ'লে ই জাম্প জাম্প কৰিব পাৰে ইট প্ৰডিউচেছ দ্য স্পাৰ্ক এণ্ড চাৰ্জেজ চাৰ্জ ইজ ইগনাইটেড অৰ কম্বাচন ষ্টাৰ্টছ প্ৰডাক্টছ অফ কম্বাচন এক্সপান এণ্ড প্ৰডিউচ পাৱাৰ চ' দিছ ইজ ওৱান অফ দি স্মল পাৰ্ট এমং অল দ্য প্ৰচেছেছ অৰ ছিষ্টেমছ অফ আই চি ইঞ্জিন and that is the ignition so for ignition petrol engine not amak ke lage we need a spark to initiate the spark we have to supply high voltage current at that moment when the ignition is required and this high voltage current is not possible simply it is not possible but it is possible by using this arrangement that is coil and battery arrangement so what is there there is one battery 6 to 12 volt battery and there is one coil these two thing with the help of a contact breaker make us produce high voltage current not produce induce high voltage product current from low voltage to high voltage we can get what is required one which needs one is battery and another is coil and there this coil there will be two coil one is primary coil another is secondary coil or we can say primary winding and secondary winding and tatata ei white jitu dekhisa that is the eta conductor eta core central rod eta lage and this way we can get high voltage with the help of distributor we distribute the current and that will produce the voltage